Ri tz'ite'. Jun nimalaxel xten, ri samaj xya' chi ruwech ri xten ruma ri te'ej ri ruch'ajik kitzyaq konojel ri rach'alal. Konojel ruchaq' k'o kisamaj, xa xe rija' nuch'ej kitzyaq konojel. Jukumaj nb'e pa ch'ajon ri xten, ke ri' ntikir ntzolin pa q'ij richin nub'en wa'in pa rochoch. E jeb'ël e nima'q taq che' kisutin akuchi nch'ajon wi. Ronojel q'ij nuk'waj ruch'ajon pa jun chakech. Ronojel ruwech che' ye'alex chi ri' nkiya' rumujal ri ruwach'ulew. Chuqa' e k'o ronojel ruwech tz'ikina' yeb'ixan pa ruwi' ri che'. Ri xten kan jeb'ël yerak'axaj ruma ri' nkikot nsamej. Chi ruchi' ri ya' k'o jun nima'ab'ej liq' chik ruma ojer tib'an ch'ajon chi ruwech. K'a ko'öl na toq ri xten xuchäp rub'anik ch'ajon, ke ri' xq'ax ri juna'. Wakami q'opoj chik, q'ij q'ij kan jeb'ël ok rub'anikil ri xten. Jun q'ij nch'ajon wi k'ate' xapon jun jeb'ël ala', xch'on rik'in. Xtz'uye' qa chi runaqaj ri xten. Jeb'ël nutzu' achike rub'anikil. K'a ri' xub'ij chi re. Jeb'ël ok yatzu'un. Achike ab'i'? Ri xten kan jeb'ël xutz'ët ri ala', xa man xch'on ta apo chi re. Xk'is ri ruch'ajon xtzolin pa rochoch. Pa ruka'n q'ij xapon chik ri ala' akuchi nch'ajon wi ri xten. Achike ruma man nawajo' ta yach'on wik'in? Xuk'utuj ri ala' chi re ri xten. Man naxb'ij ta awi' chi nuwech rïn. At achike rat? Xuk'utuj ri xten. Iwir xape wawe' rïn k'a nab'ey ri xatintz'et. Ri ala' xub'ij chi re ri xten chi naqaj apo k'o wi. Ronojel q'ij nutz'et toq napon pa ch'ajon. Ri xten kan jeb'ël xuna' toq xrak'axaj ri nub'ij ri ala' chi re. K'ayew k'a wakami xinwetamaj ruwäch re ala' re'. Xuquqa' ri xten. Wakami ronojel q'ij napon ri ala' rik'in ri xten toq nch'ajon. Jeb'ël xetzijon xkajowaj qa ki'. Jun q'ij toq xk'achoj rik'in ri ruch'ajon ri xten, xub'ij chi re ri ala'. We nawajo' ütz yach'on kik'in ri nute' nutata', yinak'utuj, ke ri' xkojk'ule'. Ri ala' majun xtikïr xub'ij, xchiqe' qa, xel pe ruya'al ruwech. Achike ruma yatoq'? Xuk'utuj ri xten, ruxib'in ri' jub'a'. Rik'in ruq'axomal nuk'u'x ninb'ij chawe rat, kan jantape' yatinwajo', xa xe chi rïn man yinwineq ta. K'ayew xel ruch'ab'el ri ala'. Achike pe ri nab'ij? Ri xten kan xk'arak'ot aq'anij. Xoqa ri q'ij richin rïn ninb'ij chawe ri kan qitzij. Xub'ij ri ala', kan k'ayew ok xel ruch'ab'el. Yatz'et rat konojel ri che' nkisutij ruchi' akuchi nel pe ri ya'? Xub'ij pajas ri ala'. Ja, ja, ja. Xub'ij ri xten, ruxib'in ri' jub'a'. Rïn in k'o chi kikojol rije'. La natz'et la jun che' k'o chi la'? Xuk'utuj chuqa' xuk'ut apo ri che' tz'ite' rub'i'. La k'o chi la'? Ja la' rïn. Tab'ana' utzil, man kinamestaj. Jantape' taq xkape pa ch'ajon, toqa chi ak'u'x chi rïn in k'o wawe'. Kan kape. Ke ri' rïn xkatintzu' pe toq xkach'ajon. Xa xe ri' xub'ij kan, xb'e chanin pa taq che'. Xapon rik'in ri tz'ite' xuq'etej, chi ri' xsach apo. Mani ape, man kinaya' kan. Noq' nureq ruchi' ri xten, ri ala' xb'e, man xtzolin ta chik pe.